Mudahan anak cucu kita sekolah. Amin ya Allah. Bala tapisah kuitan, mufarakah bil mahbub, mulazamah bil matlub. Ya kah? Apalagi dilimpar ke pesantren, takurung inya. Manangis di higa lamari, seminggu manangis ja. Itu kana bala ngarannya. Belum lagi mahapal, belum lagi inya mutalaah, belum lagi belajar, belum lagi makanan di pondok kada senyaman di rumah. Kalau di rumah nyaman-nyaman iwak bepanggang, sanga, di pondok iwak karing, hintalu. Ya nang penyakit gisbur tu. Gisbur tu gatal di sekitar burit. Ada nang talangkar lagi gisbi. Gisbi itu lain minyak rambut, lain, gisbi itu gatal di sekitar biji. Nah, itu beri maras, laisa fatan bila sangkadi wa ija gataluha pagaruha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alimil wahhab, alladzi azzama bifadlihi syahrar rajab, walladzi asra bi'abdihi wa rasulihi an-nabiyyil awwab, walladzi a'rajahu ila hadratihi ta'ala wa huwal malikul karimut tawwab. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azzim ala sayyidina Muhammad an-natiqi bil wahyi was sawab, wa ala alihi wa ashabihi ahlil laili was salatil anjab, wa man tabi'ahum bil ihsan ila yaumin la taubata fihi anis sayyiat wal adznab, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu abdu yaumal qiyamah min amalih salatuhu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para habaib, para syaraib yang mengalir pada badan mereka, pada jasmani mereka, darahnya Nabi kita Muhammad. Mudah-mudahan berkat habaib, berkat syaraib, berkat zuriat Nabi Muhammad, mudahan kampung kita, banua kita, mudahan aman. Hum amanun fil ard. Mudah-mudahan berkat habaib, berkat syaraib, berkat guru-guru kita, mudah-mudahan kampung kita, banua kita, mudahan tambah berkah. Haitsu hallu hallatil barakah. Di mana urang salih bagana, di mana urang salih bakubur, di situ insya Allah turun barakah. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati pula alim-alim ulama, tokoh-tokoh agama yang ada pada hati mereka, kalbu mereka, ilmunya Nabi Muhammad, akidahnya Nabi Muhammad, fiqihnya Nabi Muhammad, syariatnya Nabi Muhammad. Sekalipun pada tubuh mereka tidak mengalir darah Nabi Muhammad, cuma di hati mereka ada ilmunya Nabi Muhammad. Kita doakan guru-guru kita mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Baik tutuhaan kampung kita di sini Pelampaian, nggih sidin sakit, sidin garing, sidin uzur kada kawa hadir, insya Allah sidin hadir kada hadir, insya Allah jadi keberkahan kita. Amin. Iqbalul ulama wa idbaruhum rahmah. Datangnya guru atau sidin kada datang, itu tetap jadi rahmat bagi kita. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Hidupku, jar Nabi Muhammad, kebaikan bagi kamu, dan aku mati pun tetap jadi kebaikan bagi kamu. Berarti berkatun Nabi itu mamdudatun ila yaumil qiyamah. Keberkahan Nabi Muhammad, keberkahan ulama-ulama kita, keberkahan wali-wali kita, insya Allah mamdudah, dipanjangkan ila yaumil qiyamah. Bukan berarti munnya sidin meninggal, sidin wafat, kadada lagi berkah. Sidin garing, sidin di rumah, kada turun ke masjid, kadada barakah. Insya Allah, sidin turun kada turun, sidin hidup atau meninggal, insya Allah mudahan kita dapat barakah. Amin ya Allah. Yang sama-sama kita muliakan dan hormati pula tokoh masyarakat, baik itu pembakal, baik itu aparat keamanan atau sipil, nggih, dan kaum muslimin dan muslimat yang insya Allah di kita umatnya Nabi Muhammad, insya Allah kita ada di hatinya Nabi Muhammad, kita ada di bibirnya Nabi Muhammad, kita insya Allah ada di dalam doanya Nabi Muhammad. Ummati, ummati, ummati. Mudahan kita termasuk umatnya Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Di dalam kitab Sahih Muslim, di dalam kitab Sahih Muslim ada riwayat daripada sahabat Nabi, namanya Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Mas'ud. Karena di dalam kitab hadis, munnya disebut Abdullah, itu pasti Ibnu Mas'ud. Sekalipun sahabat Nabi itu banyak yang bengaran Abdullah, Abadillah, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Awam, Abdullah, banyak yang bengaran Abdullah. Cuma munnya disambat Abdullah, itu pasti Abdullah bin Mas'ud. Karena Abdullah bin Mas'ud itu sahabat Nabi nang paling tuha, nang bedahulu masuk Islam. Jadi munnya ada an Abdillah, an Rasulillah, Abdullah itu Ibnu Mas'ud. Bukan Abdullah bin Umar, bukan Abdullah bin Abbas. Itu sahabat anum. Ini sahabat tuha. Nah, ujar Abdullah bin Mas'ud di dalam kitab Sahih Muslim, sidin meriwayatkan perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hadis Mi'raj, nggih, itu ada di dalam Sahih Muslim, ada di dalam Sahih Bukhari. Itu di dalam Kitabul Iman. Berarti dalil Isra Mi'raj itu min babil iman. Karena siapa yang kada percaya dengan Isra, orang itu kafir. Man angkara al-Isra faqad kafara. Mengapa gerang? Karena mengingkari ayat subhanalladzi asra bi abdih. Wa man angkaral mi'raj, siapa yang mendustakan, mengingkari mi'rajnya Nabi Muhammad, itu faqad fasaqa, orang itu fasik. Karena mengingkari hadis Bukhari, mengingkari hadis Sahih Muslim, mengingkari hadisnya Nabi Muhammad. Mudahan kita mati beriman, mudahan kita mati husnul khatimah. Amin. Apa ujar Ibnu Mas'ud? Fa'u'tiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasan. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih, Isra Mi'raj itu, bulik dari Isra Mi'raj, Nabi kita Muhammad ada mempunyai tiga oleh-oleh, tiga bingkisan, tiga kadu. Yang tiga kadu itu diperuntukkan bagi kita umatnya Nabi Muhammad. Mudahan kita memperdapati nang tiga ini, amin. Ini tiga oleh-oleh. Karena Nabi kita musafir ilallah, Nabi kita menghadap Allah, ada undangan saruan kepada Allah, bulik saruan membawa oleh-oleh. Nang kaya pian jua, insya Allah, bulik membawa nasi bungkus. Munnya banasi bungkus, munnya bapiring di sini ai. Itu ngarannya oleh-oleh, membarakat, membarakat. Kalau kita musafir memang sunnah. Umpama umrah haji, mudahan umrah haji. Nah, bulik tuh bisanya rajin batutukar, tukar kurma, tukar sajadah, tukar tasbih, tukar siwak, kena dibagi lawan kaluarga di kampung. Itu ulih-ulih umrah. Nang nyata dulu ulih umrah tuh rajin batukan. Apa ulih-ulihnya? Nah, itu pang ulih-ulih nyata gitu ta. Itu ulih-ulih. Pian munnya bejalanan ke Hulu Sungai, ke Amuntai, ke Alabiu, itu di Amuntai itu ada ulih-ulih terkenal, ngarannya cincin talipuk. Cincin talipuk. Itu cincin itu, wadai cincin itu terbuat dari galapung talipuk. Lain galapung baras, lain, lain galapung gandum, lain, talipuk. Talipuk itu buah batang tanding. Tahu jua kah batang tanding? Batang tanding itu tumbuh di banyu. Inya semakin dalam batang tanding itu semakin betinggi. Ngarannya gin batang tanding. Batang betanding lawan banyu. Inya kada mau alah lawan banyu. Kaya apa aja banyu tu dalamnya, batang tanding tu tetap naik. Inya bepanjang saurangan. Batangnya tu kawa diulah sayur. Jakanya parak ulun hamputakan. Nah, barangnya nah. Gitu. Nah, batang tanding itu bebuah. Buahnya tu namanya talipuk. Lain anu, lain terati, teratai lain. Itu palilak ngarannya. Anu batang tanding. Bulat-bulat buahnya. Nah, itu munnya dikumpulakan, diburukakan, kemudian dibasuh, dijamur, imbah dijamur di pabrik, itu jadi gelapung. Nah, lalu diulah wadai cincin, namanya cincin talipuk kok. Qalqalah kubra, guru ai. Itu wadai yang terkenal di Amuntai. Ya, kalau bejalanan ke Amuntai, cocobaan pang cari nang cincin talipuk kok. Itu oleh-oleh. Kalau pian ke Berabai, di Berabai itu terkenal oleh-olehnya apam. Han, paham seberataan. Apam. Apam Berabai ini terkenal karena istimewanya ada bida lawan apam lain. Di mana bidanya? Apam Berabai itu tipis menggelibir. Menggelibir kan menggeliwir. Itu nah, ya. Yang lain tuh ada ai apam, cuma kandal-kandal. Jangan salah apamnya. Di utak nih lain sudah. Itu tipis, menggelibir, menggeliwir, dan rasanya manisnya luar biasa. Itulah ciri khas apam Berabai. Kalau nang lain ada ai, cuma takandal. Gitu. Tarik ke Kandangan. Ke Kandangan itu ulih-ulihnya terkenal dudul. Kalau ke Binuang, rimpi, anu pisang bejamur, rimpi, rimpi. Kalau kita Martapura, kalalapun lah. Kalalapun Martapura ni luar biasa. Munnya diigut, dimakan tuh langsung melatup. Kalau nang lain, layat. Kalau di Martapura ni kalapun. Bahkan ulun jujur pribadi, wadai yang paling tuha itu wadai kalalapun. Mengapa tuha? Nya beuban. Nyiurnya tuh. Nyiurnya tuh. Kalau ke Gambut tapai lah, tapai Gambut. Kalau kita Pelampaian nih apa yang terkenal? Pelampaian apa? Kadada sakulah. Hah? Adalah yang makanan atau terkenal di Pelampaian? Kadada. Jakanya ada tuh bawakan ke mobil nah. Nabi pun ada oleh-oleh. Ada tiga oleh-oleh Nabi kita Muhammad. Satu dari tiga, ba'dal ba'di min qul, u'tiya salawati al-khamsa. Dibari Nabi kita Muhammad kado yang pertama, bingkisan pertama, oleh-oleh yang pertama adalah sembahyang lima waktu. Mudahan kita kawa menjaga nang lima nih, amin ya Allah. Pian sadar kada sadar, nang lima ini adalah rihlah kita, umur kita, perjalanan umur, rihlah a'mar, rihlah umur. Coba kita mulai subuh. Yang pertama sembahyang subuh. Sembahyang subuh ini mirip lawan kanak-kanak umur 0 sampai umur 15 tahun. Nah, jadi munnya ada pian membawa anak atau anak cucu di rumah umurnya masih di bawah 15, inya itu masih rahatan sembahyang subuh. Subuh tu urang anum. Abu Bakar Siddiq, abah yang berpagi-pagi, abah yang sungsung masuk Islam. Berarti kakanakan tu urang anum. Malam itu kan kadap. Malam itu hukum adam, hukum tiada. Karena tiada itu kan kadap. Munnya kacungkungan ini ada ngarannya hukum siang. Ini hukum siang nah. Dari kadada, sekarang ada, kaina macangan kadada. Ya kan? Dari malam macangan bulik ke malam. Ini kita siang nah, nah siang, kacungkungan. Kena ada masanya kadap kena. Ada masanya tinggalam matahari. Gitu. Mudahan sehat panjang umur. Satu, sembahyang subuh. Sembahyang subuh itu kanak-kanak umur 15 tahun ke bawah. Oleh karena itu ulun menghendaki mudah-mudahan kita yang beisi anak, beisi cucu, nggih, baik abah mama, baik nini kai, tolong jagai sembahyang anak. Ibnu sab'in. Jadi munnya umurnya 7 tahun, perintah anak sembahyang. Dan perintah anak sembahyang itu mun kawa jangan tajarrudil amri, semata-mata menyuruh, anu, kada diasinya, kada didangarinya, karena perintahnya hampul, ringan, sami'na wa asaina. Jadi kayapa guru supaya barat? Anu, al-amru ma'at tahdidi. Buka Fathul Mu'in juz 1. Al-amru ma'at tahdid. Perintah sembahyang itu beserta ancaman. Jadi jangan kada betahdid. Tahdid itu diancam. Anu contoh. Nak, sembahyang magrib nak, nak, magrib nak, magrib tong. Ikam tungai, nakai, mun kada sembahyang magrib, malam ini HP abah ambil. HP mama sita. Kada bulih malam ini ba-HP. Pian ulun yakin munnya diancam anak sembahyang magrib, ancamannya HP, inya insya Allah bamagrib ampat rakaat salajur. Saking takutan. Wahini kan zaman HP, kalo inya kakanakan tu rami di HP. Tu baby sister ngitu ta. Minta, jadi imbah unjuk HP selesai. Jadi oleh karena itu, ancam dengan HP. Yang penting inya bamagrib, yang penting inya basembahyang isya. Jagai anak. Jadi amar ma'a tahdid. Jadi perintah tu barat jadinya. Munnya tajarrudil amri, semata-matanya, "Nak, sembahyang nak, nak, sembahyang nak." Kada sembahyang inya. Asik HP inya. Coba ancam ambil HP-nya. Bamagrib, baisya. Bahkan ulun menghendaki jua, mun kawa subuh dintu jua. Jangan bariakan anak pian, cucu pian, tulak ke SD, madrasah ibtidaiyah, walhal inya belum basubuh, sekalipun subuhnya diqadha. Bahkan kita tatap menyuruh sekalipun qadaan. Ma, pukul 7 dah, kesiangan dah, sembahyang tatap nakai. Ancam, ancam. Ikam nakai mun kada sembahyang subuh, hari ini sakulah kada dapat sangu sakulah. Pian pun mendengar sangu tu kada dapat, bah, sembahyang inya. Jadi ulun kehendaki sama ini, umur 7 tahun, perintah anak sembahyang, perintahnya bercampur ancaman. Asar dintu jua. Ayo baasar. Ikam munnya kada baasar, kada bulih basapidaan, kada bulih main kalayangan, kada bulih main bula, di rumah kada bulih turun. Bah, mandangar kada bamainan inya, baasar inya. Mudahan anak cucu kita penyembahyang. Munnya umur 10 tahun, ibnu asyrin, itu al-amru ma'ad darbi. Perintah sembahyangnya beserta pukul. Pukul. Jadi munnya kada sembahyang, pukul. Cuma memukul anak, memukulnya ta'dib. Ta'dib itu mendidik, jangan ta'dzib. Ta'dzib itu menyakiti. Oleh karena itu kada bulih memukul anak tuh di muha. Kena pacul wihangnya. Jangan ditampar di dada, gugur jantungnya. Jangan dikacak di gulu, kada bahinak inya, mati lamas kena. Itu kada boleh. Bahkan di kitab Sulamut Taufik, dulu belajar kita di Sekumpul, Abah Guru, itu darbul wajhi itu haram. Itu termasuk maasi, maksiat-maksiat di tangan. Walau bahimatan, sekalipun yang dipukul itu wajah binatang. Kalau ai baunjun, imbah baunjun ulihi iwak, disiangi iwak, dibakar, dibanam, sudah masak, sekalinya kucing memakan. Apa seharian dah baunjun? Berapa jam di dapur, sekalinya rajaki kucing. Carii kucing, catuk muhanya. Itu berdosa tangan kita. Berdosa. Apalagi tangan ini tak ke muha bini. Apalagi tangan ini ke muha laki. Hidup jangan maitihi sinetron. Maksudnya karancakan. Kena sinetron jadi guru. Sinetron tuh kayaknya bisa menampiling muha. Ya kalo? Itu tidak boleh. Darbul wajah itu haram. Walau bahimatan, sekalipun wajah kucing, apalagi wajah anak saurang. Tidak boleh. Jadi guru kaya apa memukulnya? Memukulnya ta'dib, bukan ta'dzib. Mendidik, bukan menyakiti. Pukul telapak tangan, pukul pipi burit. Nang nyaman tuh pipi burit, karena takandal sedikit. Apalagi tabahinul, maanjul. Han. Dan ulun lihat di dalam kitab, cara memukul anak itu kada bulih tangan kita nih tinggi pada bahu. Sama ini kada boleh. Turunakan pada bahu. Nah, sama ini nah. Ini bahu nah. Sama ini ja. Plang. Nah, itu nah. Jangan sama ini. Munnya sama ini tarabang anak. Ka atap situ. Ini ilaiannya gancang. Dan memukulnya pulang tadrij. Tadrij itu marrah ba'da marrah. Sekali imbah sekali. Jangan racap. Kaya memukul tarbang. Jangan. Jadi memukul burit anak itu, nah, betahan dulu. Kena pulang. Nah, lagi, lagi. Nah, jangan. Nah, jangan. Itu padas burit anak. Sama itu ilmunya. Mudahan hidup ni beilmu. Darbul walid lil walad itu kal matar lin nabat. Memukulnya urang tua kepada anak. Kalimatnya li, bukan ala. Ala sakit, li mendidik. Darbul walidi lil waladi kal matari lin nabati. Memukulnya urang tua kepada anak, cuma pukul mendidik lah, itu seperti ujan bagi tumbuh-tumbuhan. Itu nang maulah anak jadi tu. Mengapa dinar disebut dinar? Mengapa dirham disebut dirham? Dinar itu duit dari emas. Di kitab Fathul Mu'in itu zahabun madrub, emas yang dipukul. Diapii, dipukul. Jadi munnya kada diapii plus dipukul, kada mau jadi dinar. Dinar itu duit dari emas. Dirham duit dari pirak. Fiddatun madrubah, pirak yang dipukul. Jadi hidup ni memang kana bala. Bala. Cuma bala itu yang menjadikan kita. Sakulah tu bala. Oleh karena itu sakulah itu berat. Laqad laqina min safarina hadza nasaba. Mudahan anak cucu kita sakulah. Amin ya Allah. Bala tapisah kuitan, mufarakah bil mahbub, mulazamah bil matlub. Ya kah? Apalagi dilimpar ke pesantren, takurung inya. Manangis di higa lamari, saminggu manangis ja. Tu kana bala ngarannya. Balum lagi mahapal, balum lagi inya mutalaah, balum lagi balajar, balum lagi makanan di punduk kada sanyaman di rumah. Kalau di rumah nyaman-nyaman iwak bapanggang, basanga, di punduk iwak karing, hintalu. Ya nang panyakit gisbur tu. Gisbur tu gatal di sekitar burit. Ada nang talangkar lagi gisbi. Gisbi tu lain minyak rambut, lain, gisbi tu gatal di sekitar biji. Nah, itu beri maras, laisa patan bila sangkadi wa ija gataluha pagaruha. Nang paham paham, nang kada kada. Itu pang bala, bala. Cumunya kadada bala tu kada nang di muka sini duduk. Jadi sama itu pang bala, hidup tu memang sama, ad-dunia tu darul bala. Jadi balaakan anak supaya inya panyambahyang, ancam inya, pukul inya. Memang sama itu, nasi tu munnya kada diapii kada masak nasi. Baumur hidup jadi baras. Paham ai lah? Fil jalal tu jamal, wa fil jamal jalal. Oleh karena itu ulun menghandaki nih, ada mama di atas, ada abahnya di bawah. Kahandak ulun salah satu dari mama abah nih, ada yang jadi Umar, ada yang jadi Abu Bakar, ada yang jadi Ali, ada yang jadi Usman, ada yang jadi Musa, ada yang jadi Harun. Paham? Ada yang jadi matahari, ada jadi bulan, ada yang jadi api, ada yang jadi banyu. Jadi jalal jamal tu harus ada. Apabila jalal dengan jamal dikumpul, namanya Kamal. Kamaludin, anaknya dua ikung, Jalaluddin lawan Jamaluddin. Mudahan paham. Munnya karas badadua laki bini kada cocok. Abahnya panyarikan, mamanya pamamaian. Kada cocok karas badadua. Ya nang anak tu saminggu di rumah paninian haja. Kada wani ka rumah, abahnya nang manyambalih. Lamah badadua kada cocok jua. Ya nang jam berapa kah bulik. Bajalanan kalu ka hilir kada ngangaruan. Siapakah kawan, apakah diminum, apakah nang dimakan. Kada cocok jua lamah badadua. Lihat tiring tu jangan. Tanaman tu munnya lihat tiring, lain hasilnya lawan diharagu. Hidup jangan tanam buang. Paham jua kah tanam buang? Imbah dihajan, lihatakan. Itu lain anak, tu tahi. Anak lain tahi, ingatakan. Gaduh, anak tu iya kita. Bauntung anak, bauntung kita. Ya kah? Surga anak, insya Allah surga kita. Karena anak bisa memberi syafaat ke kita. Bahkan neraka anak bisa jadi neraka kita. Salangkah lagi surga, dikiaunya kita. Napa gerang? Anak kada sembahyang, bini kada sembahyang, anak kada bakarudung, bini kada bakarudung, abahnya rajin mangaji, salangkah lagi surga, kiau urang, ka naraka sabarataan. Berarti surga anak surga kita, neraka anak neraka kita. Jadi oleh karena itu mudahan anak cucu kita bauntung-untung. Amin ya Allah. Nah, cuma ulun pasan, munnya inya balum umur 7 tahun, garis miring mumayyiz, anak itu jangan dibawa sembahyang berjamaah. 5 tahun, inya kada baakal lagi. Kan mumayyiz tu baakal, mangarti urang sembahyang jangan dilibasi, diliwati. Munnya pian bawa anak pian ka masigit, habis anak pian bukah nah. Nah, baputarnya sap 1, sap 2. Apa kai jua maandak kacamata di sajadah. Munnya lalu taangkat bahu kai. Kena lalu taangkat pulang bahu. Kali nang katiga tajajak kam. Ampih taangkat, tatangis kai. Apa kacamata sabutingannya? Maaur kalo. Ayu ja pian sayang bini. Jadi bebinian nang di atas, nah, di dapur maririp kacang panjang, maririp tarung. Rupanya anak maaur-aur, pian sembahyang berjamaah ke masjid. Umanya sini nah, lawan aku aja anak. Kemana abahnya? Ke masjid. Anu, jangan abahnya, jangan. Ulun senang inya maaur-aur di dapur daripada maaur-aur di masjid. Nang kajadian itu imam membawa anak. Lain imam kita sini, lain. Kan imam tu kan kadada saf di muka. Jadi anak kawa andak di higa. Sakalinya anak imam ni naik ka mimbar. Imbah naik ka mimbar maangkat ka tungkat. Rupanya tungkatnya barat. Sakalinya gugur, apa gugurnya ka saf satu. Rahatan sujud, kapala tungkat itu kana kapala makmum. Uma makmum pian tatangis. Saumur hidup sambahyang kada pernah manangis, manangis. Rasa ditampiling. Handak dipulas talinga anak paguruan. Jadi amunnya, nah kalau pengajian bebinian ai bawa, bawa nah kaya ini nah, bawa ja anak pian biarnya balum mumayis, bawa ja, larang nasi bungkus dua buting dapat. Asal halal, asal saruannya umum. Munnya pangantinan, munnya pangantinan jangan jua. Munnya tulisannya sama ini umpama Guru Anur beserta istri. Berarti berdua aja. Jangan bawa anak, kena manyarawin. Tupail ngarannya. Kada halal kena di parutnya. Cuma nang besaruan ai nang ulun nang langkar sama ini. Pian munnya maulah undangan perkawinan sama ini Guru Anur sakaluarga. Jangan Guru Anur beserta istri. Apa di rumah anak ulun tujuh? Sarah ulun nah, tujuh kah lapan kah? Kapal kodok-kodok taksi ka Kandangan. Nggih, anaknya bisa duduk, umanya betianan. Nah, itu KB tuh, keluarga besar. Jadi ulun tinggal di rumah. Siapa tukang gaduh? Ulun bawa, kadada saruan anak ulun, bacaannya Guru Anur beserta istri. Maulah inya kada kacar. Jadi nang langkar itu maulah undangan Guru Anur sekeluarga. Berarti anak ulun halal kada? Jangan anak ulun sakampungan gin halal. Karena sakaluargaan kan sakampung kaluarga. Nah, gitu. Supaya paham itu nang halalnya. Jaga anak cucu sambahyang. Nomor dua, sambahyang zuhur. Sambahyang zuhur tu siapa, Guru? Imbah kanak-kanak, pemuda. Pemuda itu dari umur 15 sampai umur 40. Jadi 15 ke 40 itu patan, jaa patan, raaitu patan, marartu bi patan. Patan itu artinya urang kuat. Fatwa MUI, kan MUI, Majelis Ulama Indonesia, mereka mempunyai fatwa. Mengapa fatwa itu disebut fatwa? Fatwa itu pendapat yang mempunyai dalil yang kuat. Ada Qur'annya, ada hadisnya, bahkan hadisnya sahih. Itu disebut namanya fatwa. Mengapa pemuda itu patan? Patan itu urang nang kuat. Jadi umur 15 sampai 40 itu rarahatan kekuatan awak. Kuat begawi, ya kan? Bahkan urang-urang Cina tuh pintar-pintar di Banjarmasin tuh. Inya munnya umur tuha kada di anunya lagi. Anu sudah baangkat tuh kada kaya anum. Kita jangan begawi lah nang tuha bida dengan anum. Makan haja nah. Nang anum ni sarangsang saurangan. Itik dara kalo, lain itik tuha. Nang tuha ni sarangsang batiga. Parut bahalus. Apalagi sudah ada kaluhan kolesterol, darah tinggi, asam urat, ya kalo, gula, banyak nang kada bulihnya dimakan. Paksa ai bairit. Lain nang anum inya parutnya gagah masih. Apa aja dimakannya. Ngarannya gin urang anum, urang kuat. Nah, si pemuda ini mirip juhur. Juhur itu tangah hari. Zuhur itu diambil dua kalimat, zahirah pakai alif. Zahirah itu artinya nampak. Karena awwalu salatin zaharat fil Islam salatu juhurin. Awal-awal nang nampak sembahyang di dalam Islam adalah sembahyang juhur. Isra Mi'raj malam, subuh kada sembahyang karena Jibril kada melajari Nabi. Jibril kada turun. Mengapa jadi kada turun? Karena Jibril kadada izin dari Allah. Yang turun itu Jibril pas sembahyang juhur. Ini dalil menunjukkan al ilmu muqaddam alal amal. Ilmu dulu hanyar amal. Karena Jibril lah yang melajari tata cara sembahyang. Satu. Yang kedua, atau zuhur itu diambil zohirah, pakaian. Zohirah, bukan zohirah. Zohirah. Zohirah itu artinya syiddatul har, bersengatan panas. Tengah hari itu kan matahari di tengah kepala. Nah, berarti pemuda itu seperti zuhur. Kalau urang wayah ini papanasannya. Papanasannya. Mengapa jadi papanasannya? Urang darah muda, darah remaja, berpikirnya sekali saja, au kama qala Rhoma Irama. Darah muda. Ini kandaraan nih, nah, kandaraan nih, nah. Sudah sampai ke rumah, ada nang menyalip, pulang menyalip. Saking kada hendak kalahnya hidup. Itu pang urang anum tu kada mau alah. Cucuk urang bahari menyambatnya, nah, jariji ulun lima ini, nggih, ini ibu jari ini disebut babinian. Ngarannya gin ibu jari, lain bapak jari. Telunjuk urang alim, ini urang alim lah, menunjuki. Tuh gawi, tuh kada boleh digawi, itu halal tuh, tuh haram, tuh jangan nang ai, itu gawi ha. Ini urang alim, telunjuk, menunjuki. Ini jariji tangah pemuda. Adapun jariji manis urang sugih. Mengapa urang sugih? Nya bautas. Untung sama utas. Ida urang susah. Kelingking kekanakan. Nah, ini kekanakan. Yang kita sahit jariji tengah. Jariji tengah ini pemuda. Kita belajar mantik. Nggih, belajar mantik, ambil had asgar, ambil had akbar, buang had ausat. Lapas di tengah dibuang. Banyu, banyu bagula. Setiap bagula manis. Berarti banyu, nah, perhatikan ulang. Kita belajar mantik dulu. Banyu, banyu bagula. Banyu bagula. Setiap bagula manis. Ambil had asgar, ambil had akbar, buang had ausat. Yang di tengah dibuang. Timbul natijah. Banyu bagula. Setiap bagula manis. Berarti banyu manis. Mengapa banyu manis? Nya bagula, kada bagula hambar. Paham? Kita belajar sifat 20. Dalilnya. Alam, alam, alam berubah-rubah. Setiap berubah-rubah baharu. Berarti alam baharu. Mengapa alam baharu? Lain bagula, lain berubah-rubah. Bahanu panas, bahanu hujan, bahanu malam. Nah, itulah baharu. Baru tuh hanyar. Baharu, haknya tuh lil mubalaghah. Artinya hanyar banar. Hanyar banar. Jadi haknya tuh lil mubalaghah. Sama talabul ilmi faridatun. Ta di faridah itu bukan ta li ta'nis. Kalau ta li ta'nis kada cucuk lawan talabu. Karena talabu itu mujakar. Karena munnya mujakar, habarnya mujakar. Zaidun kaimun, Zaidani kaimani, Zaiduna kaimuna. Hindun kaimatun, wa Hindani kaimatani. Mujakar, mujakar, muannas, muannas. Talabul ilmi itu mujakar. Aturnya faridun. Talabul ilmi faridun. Mengapa faridatun? Taknya itu ta lil mubalaghah. Artinya sama ini, menuntut ilmu itu wajib. Bener. Wajib bener. Sama Jumat nih, Jumat nih. Ulun melihat lapas Jumat itu taknya bukan ta li ta'nis. Jumat itu taknya ta lil mubalaghah. Jumat itu artinya jam'ul khairat, artinya terkumpul segala kebaikan. Bener. Maka Jumat itu taknya ta lil mubalaghah. Sama dengan baharu. Baharu itu asalnya baru. Baru itu hanyar. Cuma andaki ha menjadi baharu. Artinya hanyar. Bener. Mudahan paham. Alam berubah-rubah. Setiap berubah-rubah, baharu. Berarti alam Baharu. Mengapa alam baharu? Karena had ausat menjadi ilat. Kita bebulik pulang. Pemuda, pemuda jeriji tengah. Jeriji tengah, urang bahari menyambat jeriji hantu. Pernah mendengar lah? Jeriji tengah tu jeriji hantu. Apa yo jeriji tengah tu jeriji hantunya tepanjang tu sako. Rupanya hantu tu panjang-panjang sako. Nyiluan kuku-kukunya mau ai. Pemuda jeriji tengah. Jeriji tengah, jeriji hantu. Berarti pemuda itu Sekali lagi, sekali lagi. Dua ada contoh, artinya tiga kali ini alim. Pemuda banyu bagula, setiap bagula manis, banyu manis. Alam berubah-ubah, setiap berubah-ubah baharu, berarti alam baharu. Pemuda jeriji tengah, jeriji tengah itu urang bahari menyambat jeriji hantu. Berarti pemuda itu, mudahan jangan jauh lawan urang alim. Pemuda tu hantu. Asy-syababah tu junun, wal junun itu funun. Pemuda itu gila, gila tu banyak bentuknya. Bukan gila itu kada sing salawaran, kada sing bajuan, batilanjang bajalan. Lain, gila tu banyak. Manukar salawar sing bagusan, bulik ka rumah dicarik-carik lintuhutnya. Ujar kuitan, "Napa nak?" "Gaul, Ma ai." "Gaul tu apa?" "Gila ulahan." Gaul. Manukar kandaraan sing bagusan, kandaraan tu dipacul saringan kinaputnya. Kakanakan wayahini, nang pamuda kita nih. Jadi nang nyaring, bu, bu, uma ai. Nini tahambur tapai sidin. Menyumpah sidin, itihi cucu saurang. Hen. Ulun melihat di dalam hadis dengan di dalam Quran tafsir. Gaul, gaul itu kalau menurut Quran, coba pian cek HP, cari di Google, di Google lah, Google. Tulis la fiha gaulun. Nah, gaul itu ada di Quran. La fiha gaulun. La, tidak ada. Fiha ai fil jannah. Gaulun, gaul. Berarti di surga kadada gaul. Nang ada tu di dunia nih. Apa gaul? Gaul itu khamar yang memabukkan. Khamar yang memabukkan. Itu yang maulah gila. Karena ubat minuman itu, mudahan anak cucu kita selamat. Amin ya Allah. Amin. Yang sudah tu sudah. Mudahan kita bertaubat. Mudahan anak cucu beruntung. Amin. Gaul itu khamar yang memabukkan. Yang kedua, hadis. Ada riwayat Abu Hurairah kehilangan gandum di Baitul Mal. Sehari dua hari lapor ke Nabi. Nabi unjuki amalan, lalu takurung malingnya, kada kawa kaluar pada Baitul Mal. Rupanya kadada lagi penglihatan lawang. Lalu didatangi Nabi, diikat, ujar Nabi, "Siapa ikam?" "Masmuk." "Siapa ikam?" "Ismi Gaulun, nama ulun Gaul." Ternyata gaul itu di hadis ismun min asma'il jin, ismun min asma'is syayatin. Gaul itu nama daripada nama syaitan. Jadi jangan himung disambat anak gaul, berarti anak hantu, jariji tangah. Apalagi disambat ustad gaul, berarti ustad. Mudahan hidup bededangar, belajar Quran, belajar hadis. Gaul itu kada bagus. Inggih. Mudahan hidup katuju bededangar. Amin ya Allah. Jadi mudah-mudahan pemuda kita mudahan dekat dengan telunjuk. Oh pemuda, jangan jauh lawan urang alim. Nah, pemuda, mudahan terjangkit alimnya. Atau pemuda ai, ikam munnya sudah tamat sekolah, ampih di pesantren, kawani urang sugih. Nang beutas ni nah kawannya. Kalau kau terjangkit sugihnya. Jadi pemuda ai hidup ni dua aja pilihan, ima-ima alim, ima-ima sugih. Jangan menyakiti hati kuitan. Jangan maulah kuitan sakit hati gara-gara saurang. Mudahan anak cucu kita bakti lawan kita. Amin ya Allah. Itu sembahyang zuhur, asar, asar, asar. Sembahyang asar itu siapa, guru? Urang yang umur 40 tahun. Urang yang umur 40 tahun itu adalah kategori tuha. Buka kitab Syarah Sitin, asy-syaikhu lugatan man jawaza arba'ina sanatan au khamsina sanatan. Siapa yang bergelar syekh? Syekh itu kiai, kai, kai, kiai, kai, syekh. Syekh itu secara bahasa, secara lugat, lugawi, itu artinya urang yang sampai umur 40 atau urang beumur 50. Cucuk bahari, bahari, bahari urang yang jadi presiden, wakil presiden harus 40 tahun ke atas. Bahari, bahari. Wayah ini kan ada sudah undang-undang hanyar, nya kan anak kamanakan sidin. Kada kampanye kada. Lalu bulih umur 35, padahal umur 40 tu umur dewasa, umur tuha, umur siadah, umur memimpin, itsar, kawa bakalah, lain anum handak manang saurang. Kalau tuha ni silahkan kawa badahulu, silahkan kacau badahulu. Kita tuha. Tuha. Bahari tuhuk haja jua, maranjah jua. Jadi munnya umur 40 ni sadang banting setir. Jar Abah Guru Sekumpul, banting setir. Kapala ampat sudah, kapala lima sudah, asar sudah. Asar, parak pukul 4 sudah asar, asar. Tumat lagi. Nuntungakan isa. Kita munnya kada isa, kada ampihan. Inggih. Jadi asar itu umur 40, 50. Pukul 4, pukul 5. 2 jam lagi magrib. Cucuk ujar Imam Ghazali di dalam kitab Ayyuhal Walad, urang yang berumur 40 seperti batang nyiur nang tumbuh di pinggir sungai. Munnya miring ka sungai, berarti rabah ka mana? Sungai. Munnya miring ka tabing, rabah ka tabing. Umur 40, umur 50, masih di warung jablay. Pertanyaan, rabah di jablay, rabah di masigit? Rabah di jablay. Jadi mun 40, 50, sadang cangkal-cangkal bajamaah. Islahu arba'atin fi arba'atin, kebagusan ampat di dalam ampat. Islahus sibyan fil maktabati fil ma'hadi, kebagusan pemuda kakanakan di pesantren. Wa islahus syuyuhi fil masajidi, kebagusan urang tuha di masjid. Ini nang ini nah, juhur, asar, magrib, masjid ja. Tuha jua sudah. Tuha jua sudah. Wa islahul nisa'i wal mar'ati fil buyuti, kebagusan perempuan itu di rumah, bulih keluar rumah, majelis taklim, jadi laki bausaha, ada haja. Wa islahu qutta'ut tariq fis sijni, kebagusan perampok itu di penjara. Munnya di luar penjara kena merampok. Kebagusannya di penjara supaya ampih merampok sama itu. Itu sama itu hukumnya. Munnya handak bagus, mudahan tuha kita baibadah. Jar urang bahari kura-kura di atas, lain perahu lah, pian. Pian sebutingannya beisi. Kura-kura di atas tunggul. Bukan kura-kura di atas perahu, kura-kura di atas tunggul. Semakin tuha, semakin tugul. Tugul baca Quran, tugul hadir ke majelis ilmu, tugul sembahyang berjamaah, tugul bangun malam, tugul-tugul. Kada ka jablay dah. Itu tuha kaladi ngarannya. Semakin tuha semakin gatal. Matang-matang rambut besamir, kada ingat lagi di tuha. Mudahan baibadah. Sembahyang magrib pulang. Sembahyang magrib itu urang yang berumur 60 tahun. Siapa itu? Urang tuha bangka. Jadi munnya ada umur 60, 70 berarti sembahyang magrib. Ini bukan tuha lagi, bangka. Tuha bangka. Bangka tu napa bangka? Ibaratnya apa yang bulan puasa yang diulah? Nah, lain yang buah-buah, balah-balah buahnya, balah-balah. Bilungka, bilungka yang bercampur es, apa namanya? Bilungka balah. Nah, bangkang, bangkang. Tuha bangka. Tuha banar. Jadi munnya umur 60, 70, berarti sidin sudah sambahyang magrib. Adakah di sini 60, 70? Guru berapa, guru? Ah, guru 60. Berarti sidin sambahyang magrib. Umpat batakun. Sambahyang magrib itu mahadang sambahyang isya. Sambahyang isya siapa? Al-amwat. Al-amwat kasalatil isya. Urang mati itu seperti sambahyang isya. Karena kadap, kadap itu hukum kadada. Berarti munnya ada bandira hijau di muka rumah, tulisannya innalillahi wa inna ilaihi rajiun, berarti urang itu sambahyang. Berarti munnya ada umur 60, 70, berarti sambahyang magrib, mahadang isya. Ibaratnya pesawat, urang 60, 70 tu di ruang tunggu. Nah, jadi guru di ruang tunggu. Ini kada menakutani nang tuha, kada. Nang anum sama ai. Kalau ku jamak takdim. Jamak takdim kan sungsung. Nang tuha ni bujur ai di ruang tunggu, cuma pesawatnya delay. Awit sidin, nang lain matian. Kada tahu, mudahan umur berberkat. Nah, itulah barangkali rehlah umur kita. Nggih. Yang kedua, wa u'tiya khawatim suratil Baqarah, Nabi kita dapat oleh-oleh penutup surah Baqarah, yakni Amanar Rasul. Ingatakan, tuntung sambahyang jangan kada bawirid. Man laisa lahu wirid fahuwa kirid. Hidup munnya kada bawirid, mirip warik. Paling kurang subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Ya kah? Kurang Allahumma antas salam, ya Allahumma antas jalan. Kemana kada tahu jua lagi. Yang terakhir, yang ketiga, wa ghufira liman lam yusyrik billah min ummatihi syai'an al-muqhimat. Nabi Muhammad bulik dari Isra Mi'raj membawa maghfirah, membawa keampunan. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Kita ni nabi kada, wali kada, maksum kada, mahfuz kada. Kita ni urang awam, tahu ai pada kada bulih, tatap dilanggar. Tahu ai lampu merah, tatap manyubarang. Ya nang dikapungi polisi tuh. Santri Martapura. Santri ulun jua pundukan. Lampu merah manyubarang. Rupanya saku, anu dah, landung dah sekolah. Jadi manyubarangnya, baucap, "Kubarkan semangatmu," jar. Kan merah tuh kan. Mau ada kapung polisi, imbah dikapung polisi, dapat polisi, ujar polisi, "Mengapa ikam tadi lampu merah kada stop?" Kada tahu kan? Tahu, Pak, lampu merah tuh stop. Munnya hijau, jalan. Munnya kuning, bukan hati-hati, capati menggas. Nah, habang. Gitu kalau. Munnya merah, stop. Nah, memunnya ikam tahu kada stop, mengapa kada stop? Jawabannya kada ngalih, kada. Anu, Pak ai, ulun tadi jadi batarus kada melihat pian. Bujur jua. Jakanya ada polisi di higa lampu merah, mau ai bagana. Kada melihat pian, Pak ai, jar. Gitu, tuh. Ini dalil ma'rifatul hakim muqaddamatun ala ma'rifatil ahkam. Mengenal Allah lebih berdahulu daripada mengenal hukumnya Allah. Kita bukan kada pintar, kita bukan kada alim, kita bukan kada badadangar, kita urang sakulah, tahu ai pada halal, tahu ai pada haram, tahu ai pada kada bulih. Mangapa diranjah? Jawabannya satu, kita sedikit takut dengan Allah. Kita sedikit makrifah dengan Allah. Kita sedikit supan dengan Allah. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Berkat sembahyang lima waktu, mudahan dosa kita diampuni Allah. Berkat wirid imbah sembahyang, mudahan dosa kita diampuni Allah. Berkat kita duduk di hari ini memperingati Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad. Itu ja yang ulun sampaikan, salah hilaf mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.